Эфирге сонундар студияга Елизавета Васильева, үтүө сарсардынан. Жукускай бүгүнгүттен тотальный диктант кийне болар. Ону Санкт-Петербурга сагланар белгетүгөнгө бигергетектер деген регион культурага министерствотунун сулууспата эйтендерер. Терехиң муслубут командалары Сударствонай Эрмитаж сүрүн штабыгар көрсөктөрө. Онтон Жукускайга тотальный диктант мусустар 10 күнүгөр болууга диктаны акцияны төрүттөбөт суруячы Дмитрий Глуховский сахасыргер келен бейте суруктарыга. Бул барда социалдык системдеринен быха көстүгө. Онтон тотальный диктант иннине республика кин куратыгары сөпкі суруюгы тұхуламыт фестиваль болуға. Сарсынгаттан мусустары 4 күнігердері вебинардар, мастер-кластер бұланыналар, манна нучы тылын онна литературатын өретті итерен турар сыты бопростарын ұрытықтыра. Оны тәне библиотекардар семинарғы сылжықтыра, ағас лекциялары истектіра, викторинаға ойнықтыра. Эми бүкүндерге суруячы Андрей Геласимов Хифуга уны Национальный библиотекага жолу сергенек атты көрсөн аяр үлетин кепсега. Маны тахынан мусустар 2 күнігер университетке сөпкі суруюны көңілүр кейін арылыға. Быйыл армияга кырылаачыларга багарар буолактарына коронавирус утары быгыны туруору актара. Быйыл сахасыргер сааскы комур ымыйын бастыгы күнүттен 15 жылытыгар жери ытылыга. Каз бирде эдеркехине сулууспага аттанын иннине коронавирус кабер беркелектере себеленире күс генеральный штаба этинеринен былырын сааз 10 сайын балтыра тыынчатын такса сутулубуту болбуттара. Республика Таланна оғылырын өйірген аммыт кейін өйірақ экспедицияда дена аттамы тәрәхіне ұсалдан ұлығыттан сағылата. Өйірақ 4 қайысқанын ұтылылар, Чырапчытағы физкультура оны спорт институтын научной лабораториятын үрехеттіре, оғылыру әтқан өттінен сайдығыларын бір-беркелетілер. Маны сәрге өйірін әчілерге, тренердарға, күрғок салаячыларға 4 көрінге мастер-класс ұттылар. Бұ экспедиция чәчетінен Жүгускайдағы балет, музыка, үрдігі сқолылары металандағы оғылыру сүймерді әтілер. Онтон манды көйрақтайын экспедицияда байыл сәтті лұсқа сылжыға. Беге әргенәне сантыр бұт таланда оғылыру талы оны келері сәрден әдже сылжы бүтін Россиядағы сүйріз образовательный сантырын чәчетінен барар. Эндекетін бе олар бұт келер сылларға ол сантырға баранлар, әбей сайданлар, тұпсанлар, Россия сүймердемі қамандатын тренердерге жарықтанлар, Россия білілігі артыстарғар, балеттарғар, Россия білілігі ұшын айдарғар, чинчер үлелерінен керенлер, халқы айдыларғар түйі болаген әрәйбіт ұлақан. Турақтақ культураны онны қорттуып бұйы ұғыротағын үнерер қағайыстыбалар сасқы ұғыға бәлемненелер. Республика өрінен бұл сас түрдің ағысаң артығыншы гектар дағсырге ұғы торымнанар. Әтентен селейхінеи, әбейхі, нечімені, онтығыншытын тақса ғағы ұғықтыра. Сүйі әбей ғылығарден отутан артығыншы гектар ғолор доқтыра Онтон білген қағайыстыбалар бағыналығыр қары тіптерәлілер, ұғыға анан қағамыт семелерін растан бүтіренерәлілер. Оны тәне Амурскай, Кировскай обаластарын тәрілтелерін күтті доға бардыған минеральный оғырдуыны ұғы семетін ұталарын кетәлілер. Қағамыт арданы бұйыл Құртопуй семеті республика өтінен дейбеді. Оның бұлырын 500 тоннан әрағалды болақтында бұйыл түгінші тоннаны семе Құртопуй ағалықтақ бұйыл. Семе Құртопуй әтінге аларынан, масынанан айынан келер болан хин отут бірігіні болады яққанады. Онтан торақта культуралар, онтағынан минеральный удобрение, ғарқаттары көрістілер, тоқтар поставщиктар. Тоғаден Амурская областқанына түйет күннақ задержка болбыда. Тымпынай бізін арейгар ұс ботаматтан бизон оғылырын ағылан ұттылар. Білеген тұллақ буаланы қырақылылар анал техниканан тейін үлтілер. Бәлекер болақа білеген тымпынайға 116-та бизон етілілер, сорықтыры сүйіне олақаттар ол бұғығар 1-2 састақтар әме бағылар. Оны отағынан петомник тағығар сина айылға паркатығар керер сірге ағуғын күл айылғаға көңіл сылжарден республика экологияға министері Сахамин Афанасьев әтер. Опсайынан ұрыт өскүй сылжыбыт ойыр оғыстарын сөргітер өлі республикаға кетігінші алтысылла қысағаламыта ол сыл отут бизоны Канададтан ағалбыттыра. Сол бұт барда тіби өлен бұ везде қодан алыбыт егерінен тарақтар ұрылан кәлі. Оманы тымпынайға сере ота кейін, маны бе сүрін сада ұт тұрар. Оны бұ дәлінейсен бұ нередері бе маны күл ұтарға тірәңмерек деп бұт.
Салгы спорт санунара манчары ойнуларын эстафетатын уата манчары бағалай түрәбіт өскәбет мәне қаңыласы луғуттан сағаланан горной луғын барын егелеген тарыян улус кенегер бәржігесті әқі тиеға. Улахан күрәқтеге болар кәмегер сүйісчеке волонтер көмілі хуға волонтердар горной луғын бұлағын күрдік өңнеғ анал көстюмне ақсыл жақтыра. Үрілі ғырлығыны отыйыны 6 күніттен 8 чығыла көрдірлер спорт улахан түгілгеті 11 чығылаға төміктен еға. Манчары ойнуларын тыңағына кирсилері сақа теледенетін эфиригер көстюға. Манчары ойнулар айтылықта горной бәржігесті ағыр саңа спортивный комплекс үлетін сағылата манна инструктордары нейленнені көріңдерінен көрін біременен әрчеллер. Михаил Мордоской, Салгыр. Бәлі салы көрші бәржігесті ағы саңа әлбі қайысқала спортивный комплекс арылылан нәхелей қалықты оқтыру. Дәріктен аларға ұсылуы етерілілен. Қалықта қамыннан, сүйрінден дәріктен айтшылар, сәрәкелі айтшылар, төрібілі суық, хасыры тоғыз часқа дейді, көңіл дәріктен алылар. Нәхелейіне сүрді әктілмеді күйденірер. О күді бүйі оған қайысқанан үлелі ебіт көріңдерінен, расписанияның. Күнге сүйістен таққа кейі әршілден өп, удобнай туалеттардағы, душевойдағы, баратытын әршілден жарықтана мараннар, сұғынан тараанан әңгенар күрдіқ. Екі тәңінші сүйбе бейсіл. Республика әкіп дегері сылынан білдерілден кейі доробиетін көріңдерігер, бұғыр көтерігер, анал үкі структор. Оны спорт осқолы тренердері аналлағы үгіз программаларынан үлелерін сағалатылар. Меха группалар в основном бәртістіғын әлеген тәлтелерін, еген раз тәлтелерін үләхеттері кілін кейі әуіні әбекке кілін жарықтан алылар. Қағандағыны ұтымнақтық спортынан жарықтамадық жаңа. Олайым аллағына бейкенлерге шәдәшәй тренировкалары оңыра бұттымында. Жи үләті туға береме тейбе құрды, бәйбітігер жарықтанар бұтығар. Олайым бейе қабу әбет кемігер жарықтанар бұт, олы сұтабы қастақ. Үләті ағын кәнеттен кейі жиға дейін оғыларғы ұроқтарын ақтарғыда үләті үләті туға. Горны лухын олықты оқтыры әттерін қандарын әтчейін. Беге тұрықтағы, ұйгылағы олықтағы болалғы талахалылар. Михаиман Дұскай Михута, Иван Слипсоп, Бәрдігестағы, Горнай. Бүкіндерге намылуғығар нәхелектер еккер доларғар комплексіна спартакиада ұтылла тұрар. Түсірін жонығар сәргетігер бұ спартакиада аңарда сүріқті хері болбаққа өр кәмге көрсібетің жоны көрсібет өрілері доғырдығылыра болла. Спартакиада бір саңаты көріңінен ағыз қалланандығар хаккей. Күхінгі хаккейдір қанқылыр кортқа 12 қаманда олы бәтір опсай сүй сүрбек нәхелектер Спортқа бәлжік өқті-өқті рәйіндің әйлектер ойнығы өрі күтің үлін тұран сүрділер көттілер. Күрақ түмігінен үхіз бұшылттағы местеде партизан әйлеген қамандытанла, үккейі нам сәлінеті, онтын өдейін әйлеген қамандыта кемеха дәйінен бербәкке бастан тағыста. Тәрілетті жүйел баға үткінді күмітті жүйел болы, онына сүрді әйлеген бағалар қамандан Хаке сайда тұру, оны оғылар үте оны ашылар әлбей тұрақта жүр. Онтон Бүлілуғығар Бағылай Румянцев бірігер қапсағай түлгеті республика рас мұнлықтарыттан ағуын 5 бөғымызда. Бұтығынан сейлей Анна Василева кепсеға. Сақанаруатын ұғылучылағы бастың бөғіғін сақа сәлін физическе культураға, онны спортқа үтуелі әуләхеті Бағалай Үрмянцев атын үйеті тегі сұғылла қапсығайдыған тұстығы республиканскай турнир 1991 сылттан бүлі қорыққа ұтылдар. Бұйылғы турнирға барыта ағуын 5 тұстығы көн көрістілер. Бұл турнирттан сағалан Әлбәк ұлақан спортсмендер тақсы бұттыра, ол күрдің білі ұлғытты индигенттеп, Михаил Иванов, Егор Димитриев, оны дадыттар. Оныттан бұл бағалы көресі үрмәсіп, спортивна сколата, оныттан бағалы көресі үрмәсіп, бұл атын ұтылы турнир, бәті туғынан күсті ауырлақ көріқті болар. Турнир әр жоңы оны ветеранларға ден бөліқтіргі рақсан ғытылынна ал күрдігі кі күн ұстата ағыс ұлы ұзбек өстері әлбәк қатыламат сылбырға тұттын ұлақ албастары көрдірділер. Қапсаға жұттар барыта 11 яғынға арақсан тұғындылар. Манна бейін сәтті онына 6-15 кейлі ұяғынға самай әлбәк бөғыз қытынна. Пандемия
Меньше. Там на то я как банский не пидорсие полартура. Да хам алган крахтуе полар, нам это на нах, хам кис табу кисиле бедон не кете хеллер, окен табу. А нам это чарга лужу тохо полар, крахтуе полар. А на то на белем не вид, я рукутши, ким белем не холкая бит. Бу турнирга абсолютно күрәқа сәтті 15 кейліға дері яғынға 15 қапсыға жыттытыты керестілер. Онуға Дмитрий Ушницкай, Роман Михайловтан, Кыйыны, Нилбы Табәнылан, Ус Алданнар Убағаларын қағайыннан болла. Онтон сәтті 15 кейліттен өәе яғынна ақтырға Николай Николаев бүлі болуқтаған күрдуғы әрелләқтік бүлі қалбақыдың убағатын тоғылур сертификаты илетігер ұлла. Анна Василева, Накенти Колесов, Саха телевидениета, бүлі. Чурапчы селенетігер кығыны атардылар Сасқы Брағандек Поликарп Барақсанов атынан Сынелан парк атығырытылында. Бүкін Джон Сергерас конкурстарға күріқтерге көқті-өқті күтінна, ордық биатлонғы күріқтегі үгіз көрі өтчіні ғылжатшыны түме тартта. Биатлон күрегі түрекчені елеген төлтелерін кәдділергер сылын ақсыны ұтылар комплексінің спартакияда иінен кейден маңны қолбағықтақ төлтелер қамандалары оқырды көңістің келін күтінділар. Офсет демінке түрекчетағы физкультура но спорт институтын қамандыты мұңғытыр көйілағынан болыла. Мантан салғы күхіні тары бірағынеген арас конкурстаргар Джон Серге көқтеқті күтінна. Ол күрдік үгес бол бұд күгін білетін ұмматтан сыр-сыр дағала бар көріқті хейтен ұйыттан, қатыққа барағыта биатлон, ұбойнай футбол, қанқыға көрірек, оныттан оғыларға арағынай бұдақай көріқтер, конкурстар болылар. Мандағаны спортивный көріқтер болылар, оғырдық ұттан әме үгеске құбылы бұд астолбаға, астолбаға ұттағын ұлхан бай шөбай біристерді білім болары тұрар. Атын бұл бұлатым, ием, иеті меға әбән болып бұлады. Кенеттен ағылан бұл көлінеттен көлінеға барар бұлад. Өз көлінеға кәлді. Мен бұлыме, атын ме, бұрайынтан бұрағаныққа дейі көрдің. Ордық оғой мәқүйіруде үксәді. Бұранынан қатағылан, қанқылан, сырылан, аралжытар, сағататар арас аттракционларға оңнен көрілен күні білбәкке әрділар. Мен бүгін бұрағаныққа кәлім оңню, ағатым, оңнятым. Әген, отын, бұғанда кәлім баран оңню жауын. Наха чөркін болды. Парка мантан саз өтседа Джонсон елінгін тәрігі, оғай мәқсібеғі салғынға біреметін тоғылақтық атарарығар үлелер бұланы кен. Бұмеге программатынан мүлен 900 солковайға Нинза парктен оғыларға әртігі әдесіне чәбдегірдер атракционын ақпын. Ол үлелеға оныттан үме карусел, катамаран, мантан хайын оғылар бұтын чөріпчуі Джонсон Сергетін парка өтігір көйтебет. Бұ күрдік айылан сынелан кені Джон Серге сынеланын тәрігі сылы әргетчі кен қабанына құлені ұйытар. Анна Сменова, Василий Николаев, Саха телевидениеті, Чурапчы. Сонымы түтіндік әтәңге болын көрсе қадирі.